Hello guys, hai lamsogo norok dotono ani YouTube channel ani tinini recipe hingkanke muya bai wahan songmani hingke norok nai tongdi ani o video no choyawi. Muyano boil khaina bagai boxai rikha boil hingkangkai bini phena kamano phena khibui rinan bagai aboni ulo hingkangke karinai. Oro piaz kisa naragui toni rikha ulo sombari rinan bagai hingkai tabuk ang mosla paste khainanai grinder o. Kari peka tabuk muya boil khaimani tabuk khai karai boxai rikha karai tung rasitung karai tung khai thok rinai thok ri mangkha hangkai thok tungkha tabu piaz khiklai ri mangkha. Tabu khai tespata ri sinai. Tabuk mosla paste khaijak bo ri mangkha. Mosla no mohai khlai no kolima tongnai chakri chakreng yasa ungya ke khamui thanai si. Tabuk khai mosla munkha sini moi khiklai mangkha tabuk kaham kai mix khainai tabuk sombo kisa ririnai nangnani ojon khlai tei sutui bo ririsinai nangnani khlai tabuk kaham kai kolnai tabuk khai oro muya bo khiklai risinai riui sapuli tabuk khai kaham kai mix kai saplei rikha hingkai kisa moji gara ko tuklogi toni rine te hor bo kisa kom khaina toni ne nia khai mui khamai thanai se bahai wngkha tabuk naigena tesa moi mojinani tongkho tabuk tesa koli riri pisinai te moji asa mohai kaino serapsa koli tuklogi rina
Muy mojika tabo turi di mangka. Ojon khai rina. Tabukai muini horbo baire risinai. Tabukai elasi darsini paste khajagno riui risinai. Tabu mungka sinimun hal bukan mangka. Finally tabuk muni ready ka ani muya bai wahan mui songmani hangkai guys norok bahai engjak bai kha tini ni ani o recipe no comment khai sadi hangkai jotono no hamjakma yaforo jotono kaham kwrwng no tongdi malai phenai next video o tini ni bagai aswng no bye bye.